хӀадис, жамагӀатан какде рачӀиналъул бугеб. ГӀумар асхӀабасул заманаялъ, радияллагьу гӀангьу, гъосуго тухумаса чи вуго Сулайман бину Аби ХӀасама ила абурав. Гъов рогьалил какде вачӀун гьечӀо цо къоялъ. Гьанчи цинги ун вуго гьав гъосул гъоехун рокъове, гъосул эбел йихьун йиго, ятун йиго гъоя. Гъолде цӀехон мун цинги гьав, дур вас Сулайман вихьичӀоха дида какда, рогьалил какда. Гъолъ абун цинги гьев сордо халасан какарав вукӀанила, цинги хадуб макьуги бергьун гьанчи кьижун кканилаха. ГӀумар асхӀабас абун буго цинги, рогьалил какде жамагӀат гьабун вачӀине бокьила жиндие, цеве сордоялъ рогьинегӀан какарав вукӀинегӀан.